Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит! Мэҥэ Хаҥалас улууһун оройуоннааҕы норуот айымньытын киинэ Олоҥхо дьиэтэ саха ыйынньыгын суолтатынан, өйдөбүлүнэн сиэттэрэр үгэс сыллааҕы эргиирэ биэриибит бастакы таһаарыытын көрөҕүт. Бүгүҥҥү биэриибитигэр ыҥырыылаах ыалдьыттарбыт кытары сэтинньи ый Байанай ыйын тула кэпсэтиэхпит. Байанай ыйа биллэрин курдук, саха өбүгэ саҕаттан кыстыкка киирэригэр саамай түбүктээх уонна түмүктээх, быйаҥнаах уонна байанайдаах кэм. Биллэн туран, бу ыйга ордук эр дьоннорбут үөрэллэр-көтөллөр, үлэлэрэ-хамнастара хас да бүкүргээн, үрдээн, олорон турбакка түбүгүрэр кэмнэрэ кэлэр. Онон бастатан туран, Байанай ыйбытын билэрбит туһугар биир дойдулаахпыт Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет бэрэпиэссэрэ Галина Семеновна Попова Санаайа үгэс сыллааҕы эргииринэн таҥан оҥорон таһаарбыт Байанай ыйын суолтатын быһаарыытын көрүөххэйиҥ. Ыйбыт сэтинньи Байанай ыйа Бу ыйбыт тыаһа булт сэбэ эстэр тыаһа, тыла хук диэн эбит, мала чычыпчыкаан саха булдун быһаҕа, айыыта биллэн туран байанай, айылгыта, баардаахха бардам токко тойон, үөрүнньэҥ, бэриҥньэҥ диэн майгылаах эбит биһиги байанайбыт ыйа. Идэтэ биллэн туран булчут, кыылга-сүөлгэ сүөһүгэ чугас, чинчийээччи, суолдьут, айанньыт буолуон сөп эбит. Булар-талар тэрийэр идэ бу ыйга саамай наадалаах. Байанай туома оонньуулара кыыртаах кус, ийэлээх бөрө, муҥхалыыр, сыалыһардар кырынаастыыр, ол эбэтэр булка, айылҕаҕа сыһыаннаах оонньуулар. Дьоро күнүн аһа, биллэн туран, бултаммыт булт аһа буолар. Болҕомтобутун ыал олоҕор, ыал буолар дьоҥҥо, ыал ийэтигэр, кыыс оҕоҕо уурар эбиппит. Байанайбыт ыйын ис хоһооно байанайдаах буолуу, Дьолуо тардыы, дьолуону таба тайаныы диэн. Ол эбэтэр бу кэмҥэ хас биирдии киһиэхэ байанай мүчүк гыныахтаах эбит. Си бэлиэтэ байанай ыйын киэнэ оноҕос уонна ох буолар. Биһиги байанайбыт ыйын быһаарыытын биллибит. Дьэ оттон билигин сэһэргэһиибитигэр, кэпсэтиибитигэр киириэххэ. Бүгүҥҥү кэпсэтиибитигэр ыҥырыллан кэллилэр Саха Республикатын экологиятын, тыатын хаһаайыстыбатын уонна айылҕаны туһаныы министерствотын биологическай ресурсалар ордук харайыллар айылҕа территорияларын уонна экология министерствота бигэргэппит айылҕа паркаларын дирекциятын ордук харайыллар айылҕа территорияларын судаарыстыбаннай инспектора Василий Васильевич Оконешников уонна Мэҥэ Хаҥалас оройуонун баайын-дуолун сирин салайар кэмитиэт салайааччыта, оройуон депутаттарын сэбиэтин бэрэссэдээтэлин солбуйааччы, оройуон депутата, Мэҥэ Хаҥалас улууһун эр дьон түмсүүтүн салайааччыта, Хотугу многоборье федерация председателэ, хоккей федерациятын чилиэнэ, түөрт уол оҕо амарах аҕата, булчут-алчыт Алексей Иннокентьевич Неустроев. Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Дьэ, эппитим курдук, бүгүҥҥү күҥҥэ эһиги Байанай тула, Байанай ыйын тула кэпсэтиигэ тиийэн кэлэн олороҕут. Онтон бастатан туран айылҕаҕа булт эйгэтигэр сыһыаннаах ыалдьыппытыттан Василий Васильевичтан саҕалыаххайын. Баһаалыста үлэҕитин, хамнаскытын биһиги көрөөччүлэрбитигэр билиһиннэриэххит дуо? Бу дирекция биологических ресурсов диэн представителлэрэ бу Мээх Хаҥалас инспекциятыгар барбыт. Геҥҥа түөрт киһи бар. Мин бэйэм еще оперативная инспекция представителибин республика киэнэ. Манна биһи сүрүн үлэбит айылҕа кыылларын харыстааһын буолар. Кыһыҥҥы кэмҥэ эбии аһатыы буолар. Уонна аһатар туохтары кормушка диэн ааттанар. Ону кормушка тутуута от бэлэмнээһинэ туох сэбирдэх били баанньыкка туттуллар курдук туох веник диэн оннук бэлэмнэнэр. Онно ол кыһыҥҥы өттүгэр биһи тууһунан иин эбии аһатабыт. Онно кыылларбытын туругуттан көрөн ити бу кыһын ортотуттан саҕалаан ити туртас улаханнык айанныыр. Онно мөлтөөн баран ол бириэмэҕэ били эстэр иин кэмэ маассаба. Онно ол бириэмэни үксүн туохтубут били аспыт да били бэйэтэ кыра оҕус буолар. Ону наадалаах сиригэр көрөммүт ону эбии аһатабыт. Онно ол били биһи дьоннорбут сокуону тутуспат дьоннор били быраабыланы кэһиилэрин ону профилактика диэн буолар. Ону тохтото аһатыыбыт. Ону көрөбүт, истэбит. Хонтуруоллааһын үлэтэ. Хонтуруоллааһын үлэтэ. Ити. Аһатабыт диэтигит туртаһа. Бу Мэҥэ Хаҥаласка холобура нэһилиэктэринэн көрөҕүт дуу или ханна эрэ туртас кэлэр барар сирдэрин билэҥҥит онно сөп түбэһиннэрэҥҥит холобура аһатаҕыт сиэтэҕит да? Нэһилиэктэргэ биһиэхэ элбэх сиргэ туохтар бааллар, общественнай инспектордар диэннэр бааллар. Кинилэр бэйэлэрин баҕаларынан идэлэрэ да сөп түбэспэтэр бэйэлэрин баҕаларынан айылҕаҕа тардыһар дьоннор. Кинилэр кэлэннэр биһиэхэ бэйэлэрэ маннык тыл этэллэр, көмөлөһүөхпүт, тугунан көмөлөһөбүт диэннэр. Ону техниканан да көмөлөһөллөр, отунан маһынан да көмөлөһөллөр, туус туус таҕалаллар, араас бile аншлаг иин оҥоруута, массыына иин бile рейде бириэмэтигэр массыына иин ардыгар булан биэрэллэр, бензининэн иин ардыгар көмөлөһөллөр. Оннук туохтара энтузиаст киһи диэн элбэх сахаларга. Булт өттүгэр ыалдьар киһи элбэх. Ону бэйэлэрэ ис баҕаларыттан ону көмөлөһөр дьоннор биһи утары көрсөммүт оннук бэйэбит эмби кинилэргэ илии-атах буолабыт. Ол аата боростуой дьон бэйэлэрин баҕа өттүлэринэн эһиэхэ хайдах баҕара тиийэн кэлэн көмөлөһүөхтэрин баҕаралларын биллэрэллэр эбит дии. Биллэрэллэр. Онтон дьэ эр дьоннор өбүгэ саҕаттан биллэн туран сахалар бултаан-алтаан аҕай кэллэхпит дии. Онтон билигин идэ гынан бултуур дьоннор бааллар дуо? Сэбиэскэй хаҕана холобура кадровай булчуттар диэннэр бааллар этэ дии. Совхоз, колхоз үлэтигэр эмиэ төһүү күүс буолбут дьоннор. Онтон билигин итиннэ хайдаҕай итиннэ? Оттон билигин биһиэнэ бу федеральнай закуотунан биһи ыллахпытына, холобу булпут үс туохха хайысха арахсар. Оттон биир хайысхата буолла ол промысловай диэн, биирэ спортивный диэн, биирэ любительскай диэн. То спортивный любительскай диэн биһи дьоммут үгүстэрэ онон дьарыктаналлар. Промысловай диэн буллаҕына анал туора тэрилтэлээх дьоннор бааллар. Билиҥҥи бириэмэнэн туох дииллэр ити налоговойга туохтууларынан уставной туохтара эппиэттэһэр буоллаҕына булт хаһаайыстыбатын өттүнэн үлэлиибит диэн оннук уставной деятельноска хуруллубут буоллаҕына кинилэр онон сүрүн хайысхаларынан үлэлииллэр уонна бултаабыт бултарын ииннэрин барытын ол тириилэрин эттэрин бэйэлэрин хайдах баһаарынан атыылааннар үп харчы киллэринэллэр ол промысловай бултааһын диэн туга спортивный уонна любительскай диэнтэн ол основной туга ол киһи бултаан баран ол бултун атыылаан баран харчы киллэриниитэ диэн. Онтон холобура спортивный уонна любительскай диэн киһи бэйэтэ астынаары, дуоһуйаары, айылҕаҕа сылдьаары, били бэйэтэ бэйэтин интэриэһинэн били бултаан табаарыстарын кытта бииргэ сылдьаары оннук арахсар. Быйылгы ааһан эрэр сылга Мэҥэ Хаҥалас улууһугар төһө булт көҥүлэ лицензията түҥэтилиннэ уонна сыллааҕы квота төһө буолааччыный? Быйыл мин бу ыарыыга ылларыммын бэйэм бу элбэх бааны көтүттүм. Бу ыйдын уһун бааны онно точно билин этэр кыам оһо аты цифралара. А так били туох лимит диэн көрөллөр биһиэхэ субъекка республикаҕа Москвалар били көрөн биэрэллэр били учет үлэ ыытыллыбытынан. Ону бу Хака сиригэр быйыл бу 15 тыһыынча кыыл табаны бултуурга диэн балтараа 2 тыһыынча холбура тайах диэн 1,5 тыһыынча туох кулааһай диэн ол хасар 3 тыһыынча 3 тыһыынчаны кыайбат туртас диэн. Ону буллана бу биһиэхэ бул хаһаайыстыбатынан дьарыктанар туохтаахпыт, департаменнаахпыт. Кинилэр буолана улуус аайы быһан биэрэллэр квота диэн. Ол улууска буллана аны туохтардаахпыт биһи территориябыт. Общедоступная диэн территория диэн бар, бар. Ол улуус территориятыттан холобура 20 бырыһыантан кыра буолуохтаах федеральный закоҥҥа олоҕуран. Онно буллана чааһына сирдээх дьоннор бааллар. Охотпользователь диэн ааттаах нууччалы. Ол дьоннор оттон үгүс туохтара ол булт диэн буолар. Он булт уонна булт тула били хамсаныы диэн. Онно кинилэр эмиэ бээлэрэ онон бултааннар иһинэн хаччы киллэриниэхтэрин сөп. Или була бээлэрэ дьону бултатаннар били просто лицензияны атылыахтарын сөп. Ону холобура биһи быйыл туохтаатыбыт сбор результатына ылбыт квотабытыттан республика 30 бырыһынан тутар. Ол 30 бырыһыны булан холобура туох научный отстрел диэҥҥэ көрүллэр булка. Ону улус айыттан 30 бырыһыны анаммыт лицензияттан ылаллар. Онно булла онно туох киирэр. Научный отстрел диэн онно куорат куоракка эмиэ бу мэҥэҕэ бултуохтарын баара дьоннор бааллар буолла дии. Ону куоракка тархатыллар холобура ол 30 бырыһынтан разрешениеттан. Оннааҕыта биһиэхэ манна общедоступное угодье диэҥҥэ бу бэйэбит тархатабыт в порядке живой очереди диэн курдук этэ электронная записьтаах эмиэ. Онно буллана туох бэйэлэрэ сирдээх түннэр туспа квота ылаллар персональная квота диэн. Кинилэр ол квоталарын хайдах баар туһаныахтарын сөп. Бэйэлэрэ да бултуохтарын сөп, барытын хоркотун атылыахтарын да сөп. Ити. Үчүгэй баадык эттигит онтон кэргэттэрбит тигин ити эр дьоннор кэпсэтэллэрин иһиттэххэ, булт лицензиятыгар лотереяҕа барабыт диэни истэн аһарааччыбын хэп. Итиннэ оттон эмиэ ким байанайа бэрсибит киһиэхэ булт лицензията түбэһэр диэн буоллаҕа дии. Онтон холобур ити сорох сиргэ ханна эрэ кулааһай баар, ханна эрэ туртас баар, ону холобура миэхэ дойдубар кулааһай түбэспэт түгэнигэр мин хайдах ханабыный? Бу квотабын атастаһыахпын сөп дуу, эбэтэр онон ханна эрэ баран бултуохпун сөп дуу диэн инник ыйытыылар баар буолааччылар холобура. Ити холобура закон бу республиканы эрэ туохтаабакка любой субъекка киһи бултуон сөп. Холобура биһи единый российский охотничий билеттен билеттээхпит, онно Россия ханна баар бултуохпутун сөп. Онно ханнык баар региоҥҥа били булт көҥүлүгэр лицензияны тарҕатыы буоллаҕына общедоступное угодье диэҥҥэ биһи заявка биэрэммит онно кыттыһыахпытын сөп. Уонна ханнык баар бу Россия регионун представителэ эмиэ бултун баарар киһи бу Саха сиригэр эмиэ заявка туохтаан били быраабыланы туохтаан батыһар буллаайа. Хайдах оонньонорун иин көрөн онну кыттыһыан сөп. Ону биһи хайдах да хааччахтыр кыахпыт суох, закон ону көҥүллүүр кинилэргэ. Сөп, махтал буоллун. Бу оттон Байанай ыйын туһунан кэпсэтэрбит быһыытынан биһиги сиэрбитин-туоммутун эмиэ хайаатар даҕаны кэпсэтиэхтээхпит. Сиэрдээх бултааһын диэн өйдөбүлү хайдах быһаараҕытый уонна оттон билиҥҥи кэмҥэ бу өйдөбүлү дьоннор, булчуттар төһө тутуһаллар диэн санаалааххытый? Оттон биһи бэйэбит кыра эрдэхпититтэн аҕабыт үөрэтэр этэ сиэр-туом диэҥҥэ. Онно оттон кырдьаҕастар бары эмиэ мөҕөллөр этэ. Сыыһа-халты туттан-хаптан мэнээх маһы оту маһы тоһутан киирэн бардахха, онон инник гынаман диэн. Онно маһы тоһутаары гыннахха айылҕаттан көрдөһүөхтээххин, бу туоххара туһанаары гынным диэҥҥин этиэхтээххин. Ол курдук эмиэ кыылы бултуур буоллаххына мэнээх били күлүгээннээн бултааһын диэн оннук эмиэ көҥүллэммэт. Араас били булт ахсааныгар киирбэтэх кыыллары, көтөрдөрү ытар эмиэ табыллыбат. Ону холобура барытын киһи бэйэтэ айаҕыыр сиир эрэ буоллаҕына бултуон сөп диэн. Онтон мин санаабар оннук. Онно саха дьоно бэйэлэрэ хаамытыыр да баар быһыылаах, онно били сиэри-туому тутуһан быйыл айылҕабытын били айылҕа иччитин диэн, байанайбытын диэн обязательно аһатааччыбыт. Онно хадан тыл этэр киһи тыл этэр, алхыыр киһи алхыыр. Онно кырдьаҕастар баар буолуохтарын өссө үчүгэй оннук кэмҥэ. Онно мин санаабар оттон эдэр да көлүөнэлэр оннук тутуһуохтарын наһаа баҕараллар. Билбэт киһи элбэх. Ону сирдээн, туохтаан көрдөрөн, ыйан-кэрдэн биэрэр дьон наадалар или туора маннык брошюра курдук оҥорон дуу опыттаах дьоннортон, туохтартан, били тылбаасчыттартан, ииннэртэн, этнографтартан туохтаан. Это барыта билиэн туохха киһи интернекке булуон сөп элбэҕи. Ону ол эдэр ыччаттар бэйэлэрэ ыланнар наадыйбыт киһи булан туохтуон сөп, туттуон сөп. А так биһи үөрэбит эрэ онтон. Онтон те этэҕин де дьоҥҥо үөрэтиэххэ биллэриэххэ наада диэн элбэх киһини хабан маассаба биһи хайдах гынан холобура итинник өйдөтүүнү тириэрдиэхпитин сөбүй дьоҥҥо. Сиэрдээхтик бултаан кистэл буолбатах билигин оттон күлүгээннээһин нууччалыы эттэххэ браконьердар диэннэр бааллар дии. Ичилэргэ иһин бир долоҕойдоругар түһэрэр, толкуйдатар гына биһиги тугу толкуйдуохпутун, тугу оҥоруохпутун сөбүй? Онтон биһиттибититтэн холобура бу туохар көҥүл биэритигэр биэритин саҕана биһи дьоннору кытта кэпсэтэбит. Онно сорох киһи бэйэтэ утары оннук туохтуур этэрдээх туохтаах буолар. Маннык ыныахай, маннык ыныахай диэн сорох киһин ылыммат киһин онно вообще наадыйбат. Мен санаабар бу маннык передача айылҕа сыһыаннаах, булка сыһыаннаах передача биирэ буоллар. Ити Александр Борисов үчүгэй передачалаата, Рыбалка в Якутии диэн. Ити передача мен санаабар икки өрүттээх. Биир өттүгэр буллана аһары булту пропагандалааһын эмиэ туох дьон өйө-санаата холобура ситэ тиийэлик өйдөөбөт буоллахтарына ол сиэр-туом өттүнэн өйдөөбөт буоллахтарына ону наһаа булт эрэ өттүгэр охтон хааллар эмиэ табыллыбат. Ити барыта ханна мен санаабар гармонично бэриллиэхтээх. Бу бастатан туран бу харастаан туһаныы диэн. Оттон бу айылҕа министерствотын туга сүрүн линията оннук. Айылҕаны харыстаан туһаныаххайын диэн. Туох да эстибэтин, кэхтибэтин диэн. Инники кэскилбит өтө биһи оҕолорбут, сиэннэрбит эмиэ бэйэ кэннибититтэн бэйэ туйахпытынан хатыры этилэр баа, эмиэ булчут, балыксыт буоланнар. Онно оттон оппут маспыт барыта биһиэнэ бэйэбит киэнэ, бэйэбит харыстаабатахпытына ким да харыстыа диэн саныыбын. Ити сүрдээх үчүгэйдик бэлиэтээтигит дии YouTube ханаалга ити Байанай булт-алт биэритин көрөллөр аҕай эр дьоннор. Биэринэ саамай сөп. Ини көрө-көрөлөр оттон азарт диэн бар. Эр киһи хайаатар даҕаны булан-талан ону көрөн дьэ тыаҕа ойуурга тиийдим да Байанайым миигин күүтэн турар диэбит курдук өйдөбүллээх эбит. Онон итинник биһиги көрдөрүүлэрбитигэр сиэр-туом өттүтүн. киллэрэ сатыахтаах эбиппит. Барытын сиэрдээхтик толкуйдаан уоннаттан уһулууларга эмиэ хайаатар даҕаны сиэри-туому хайдах тутуһары, уоту хайдах аһатары сырдатар курдук үлэ барыахтаах эбит диэн өйдөөтүбүт дии. Сүрдээх үчүгэйдик байанайбыт тула биһиги бул-тал тула Василий Васильевичтыын кэпсэттибит. Билигин кылгас тохтобул курдук биһиги биэриибитигэр кэпсиэ туох солун диэн түбэһиэх дьоннору тутан ыламмыт ыйытык биэрбиппит. Манна кыстыкка төһө бэлэмҥиний диэн ыйытыкка бар дьоммут хайдах эппиэттээбиттэрин истиэххэйин көрүөххэйиҥ. Мин Охлопко Светлана Николаевна диэммин, Уус Алдан таһырдьабын. Биһиги оттон бу оҕолорбор кыһыҥҥы таҥас көрө сылдьабыт. Так кыстыкка бэлэммит оттон мууспут, маспыт уже тиэллэн киирэн барыта бэлэм. Идэһэлэр өлөннөр морозильникка киирбиттэрэ. Онон кыстыкка олох бэлэммит дии саныыбын. Бар дьоҥҥор баҕаһына. Бар дьоммор оттон бу кыһыны төһө да сылаас буола бука бары харыстанан ковидка сыстыман бэйэ-бэйэҕитин харыстаһын диэн этиэхпин баҕарабын. Куһаҕан ыарыы эһигини дьиэҕитигэр үктэммэтин, киирбэтин диэхпин баҕарабын. Маарык нэһилиэктэ сылдьабын. Егоров Роберт Романович диэн. Кыстыкка бэлэм быйыл үчүгэй. Этэҥҥэ дьон оттуур сүөһүлэригэр оттоохтор, мастаахтар. Оннук дьиэ-уот да үлэтэ этэҥҥэ, газ баар биһиэхэ. Онон баанньыкка, гаражка диэбит курдук мас мастанабыт. Идэһэлэр өлөн эрэллэр. Балыктааһын аҕыйах киһилээх муҥхалааһын саҕаланна. Уоннаттан кыстыгас этэҥҥэ туоруур инибит диэн санаалаах. Нурааларын Павловскай олохтооҕо Агнешка Владимир диэммин кыстыккаттан бэлэммин диэххэ сөп Мууспутун бу хаҥаллыбыт идэһэ сүөһү астанан уже бэлэм турар. А так убаһаларбытын уонна кэтэһэбит эрэ. Уоннааҕыта барыта бэлэм. Мин бэйэм бэргэстээхпин, сылгылаахпын. Сылгыларым бүтэйдээххэ тураллар. Сарсын онтон олору идэйиҥҥэ тахсабыт. Онон бу күннэргэ үчүгэй халлаан туран биэриэн наада. Онон Саха сирин олохтоохторугар байыаннай игрокар бүтүн Кыстыкка бэлэммин кыстыкка бэлэм бөҕө буолам. Билиҥҥи үйэ атын газ баар, уу кэлэр. Онон мин биир постоянно киһи бэлэм буолар. Идэһэ, идэһэ как раз бу нэдиэлэ быһаарыллар. Ас-үөл баар буолар, нормально буолар. Кылгас сюжетпытын көрдүбүт. Итинник ыйытыын эһиэхэ биэриэхпин баҕарабын. Василий Васильевич, Алексей Иннокентьевич, дьэ кыстыкка төһө бэлэмҥитий? Биһиһин билэммит, только пока биһи муспу дьыалата кыллыбакка турар. Урут бэйэбит ылар этибит. Быйыл ыалдьаммын бэйэм хатаан ылбатым. Атлаһарбыт була. А так барыта баар. Эмиэ ол убаһабытын кэтэһэ дьэбит. Идэһэ кэмин кэтэһэбит. Убаһаларбытын аалыахтаахтар. Алексей Иннокентьевич. Биһиги оттон эмиэ кыстыкка бэлэм үчүгэй. Быйылгы ыһыллаахха оҕолорум улаатаннар, уолаттар күүс-көмө буоланнар элбэх муус ыллыбыт. Ол курдук бэйэбитигэр ыллыбыт, эбээлэрбитигэр, эһээлэрбитигэр ыллыбыт. Ону таһынан кырдьаҕас аймахтарбытыгар эмиэ ыллыбыт. Онон икки күн устата турунан тураммыт күүскэ хамсааммыт уон массынан ыллыбыт быйылгы ыһылга муус. Идэһэ? Идэһэ буоллаҕын оттон идэһэ биһи аймахтар бу кэргэним өттүнэн һылгы базалаахпыт. Онон оттон идэһэ быйыл үлэтэ бара турар. Билин даҕаны өссө син биир халханан барар. Бүтэлик. Оччотугар оччоҕуна сайыны быһа оттуур-мастыыр буоллаххыт дии идэһэлэргитигэр анаан. Оннук. Бу ыйытык биэрэ сырыттахпытына биһиги биири бэлиэтээн көрбүппүт. Тыа дьонун тутан ыламмыт, бу тыаттан сылдьар киһи быһалаах диэммит тутан ыламмыт ыйытылаһабыт. Ону хомойуох иһин дьоннорбут биһи идэһэбит, биһиги ынах ииппэппит, биһиги сүөһүбүт суох, иһиттигит даҕаны дии кыстыкка өрүүтүн бэрэммит, гаас баар, бэлэм уу уот баар, онон хаһан баҕар бэлэммит диилэр холобура эдэр дьоннор. Онтон Кыстыкка бэлэмҥэ баччаларга биһиги өбүгэлэрбит төһөлөөх мас мастаан, отторун дьаһанан, муустарын ылынан, сүөһүлэрин астарын дьэ дьаһанан үлэ бөҕөтүн көрсөн кэллэхтэрэ дии. Онон олох сайдыытын хааммытын аайы биһи олохпут бүтүннүү төрдүттэн уларыйан иһэр эбит диэн өйдөбүлгэ тиийэн кэллибит. Дьэ, Алексей Иннокентьевич, бэйэ эйигиттэн үчүгэй баҕайытык эмиэ ыйыталаһыахпын баҕарабын. Бу бэйэн улуустааҕы аҕа түмсүү салайааччытын быһыытынан Бэйэн түөрт уол оҕолордооххун. Онон аҕа быһыытынан эйигиттэн ыйытыылаахпын. Бэйэҥ онуттан бултуургун-алтыыргын сөбүлүүр аҕай киһи буоллаҕын дии. Билиҥҥи кэмҥэ Булт эр дьоннорго туох суолталааҕый диэн уонна урукку кэмнэртэн былыргылартан, өбүгэлэрбититтэн туох уратылааҕый диэн ыйытыы. Оттон ити вопроска маннык эппиттиэм этэ. Билиҥҥи үйэ уонна урукку үйэ уларыйыыта диэн сүрдээх улахан бу. Былыр холобура биһиги өбүгэлэрбит, хос эһээлэрбит, эһээлэрбит хатыы сылдьан, барыта өйдөрүнэн, барыта бэйэлэрэ токкуйдаабыттарынан, саха мындыр өйүнэн бултаан-алтаан дьоннору иитэн кэлбиттэрэ. Оттон билиҥҥи үйэҕэ бу кус ыҥырар монуокпутуттан хаҕалаан, барыта электрическэй, барыта бэлэм, хаччылаах эрэ киһи холобура хантан баар киирэн атылаһан улахан хүдү, улахан булчут курдук буолуоххун сөп. Ол гынан баран оттон байанайдаах булчут, баҕалаах булчут уонна айылҕаны харыстыыр булчут диэн олох атын буолар бу. Ол күүстээх улахан массыыналаах, күүстээх саалаах уонна үчүгэй бу ыҥырар монуоктаах буоллум да мин булчуппун диэн буолбатах. Былыргы саха өйдөбүлүнэн хас биирдии киһиэхэ иһин биир бу биһи иитэн кэлбит эбэлэрбит, эһээлэрбит, аҕаларбыт ииппит иитиилэрэ өйбүтүгэр санаабытыгар хайаан да баар буолуохтаах. Бу айылҕаны харыстааһын бастатан туран, бу биһиги сылдьар сирдэрбитигэр, айылҕабытыгар бу булпут эстэ хаалбатын халқыы биһиги бу оҕолорбутугар, иһиттэрбитигэр халқыы барарын туһугар эмиэ биһиги бу булчуттар бары өйбүтүгэр тута сылдьан оннук үлэни эмиэ ыытыахтаахпыт. Уонна оттон бу түөрт оҕолоох түөрт уол оҕолоох аҕа буоларым быһыытынан кылгастык кэпсиир буоллахха, мин бэйэм бу оҕолорбун олох кыра эрдэхтэриттэн айылҕа куруук илдьэ сылдьабын. Бу булт эрэ буолбакка отоннооһун буоллун, оттооһун буоллун, мас, муус буоллун барытыгар. Бу улахан уолбун бастаан бу өйдүүрбүнэн 4 саастаах киһини Томпор уйуонугар күһүн балаҕан ыйыгар балыктыы дьэ барбытым. 4 саастаах диэн бу аҥардыы дьэ хааман элбэх ба вопростаах бу кыра оҕо бу. Ону дьэ бараммын дьэ ынтах моторканна сылдьаммыт илимнээн, муҥхалаан бу күһүҥҥү балаҕан ыйыгар балык кэмигэр көҥүлүгэр онно сылдьаммын оннук хаҕалааммын хас биирдиилэрин барыларын соһо сылдьаммын айылҕаҕа үөрэтэ сатыыбын. Ону да бэйэлэрэ үрдээҕин астыналлар. Билиҥҥи оҕолор кыра эрдэхтэриттэн үрдээҕин били телефоҥҥа, компьютерга, аныгы үйэ ирдэбилинэн олох бары ютубка олороллор. Ону мин бу оҕолорбун улаханнык оннукка угуйуллубатыннар диэн, оннукка били үөрэнэн хаалбатыннар диэммин барытыгар туохха барытыгар бэйэм илдьэ сылдьаатыбын. Мин аҕам Иннокентий Николаевич Неустроев диэн бу бэйэтин олоҕун тухары журналист, суруйааччы этэ, элбэх кинигэ автора. Онно кини хаха хатаабатаҕа суох, бу айылҕаҕа сыһыаннаах, булка сыһыаннаах эмиэ кинигэлэри суруйан хаалларбыта. Ол гынан баран кини бэйэтэ саата да суох этэ. Айылҕа олох үрдээҕин сылдьар гынан баран биирдэ да бултаабатах киһи. Кус сезонугар даҕаны тайахха да туохха да сылдьыбат этэ. Ол гынан баран мин бу аҕам аҕата эһээм Иннокентий Михайлович Неустроев диэн уон оҕолоох сэрии бэтэрээн оҕонньор бу Бэдьимэҕэ улахан биир бастыҥ муҥхалаах нэһилиэги норуотун аһатан кэлбит улахан булчут оҕонньор этэ. Ийэм өттүнэн эмиэ ийэм Хунтаартан сылдьар. Ийэм өттүнэн аҕыс бииргэ төрөөбүт уолаттартан бука бары эмиэ кадровай булчуттар, сылгыһыттар, эмиэ айылҕа сыһыаннаах дьоннор. Онон ол өбүгэлэрим иһин биир хааннара миэхэ хаалбыт буолан, ол үөрэхтэрэ хаалбыт буолан, ол үөрэҕи сүтэрбэт гына халқыы ыытар гына бу уолаттарбар иҥэрэ сатыыбын ону. Эһиги олус сөпкө бэлиэтээн эттигит. Билиҥҥи оҕолор кырдьык интернет уонна YouTube көрөллөрө-истэллэр телефонтан ырааппат буолла. Ити Ютубка, телевизорга убанан хаалаллар билиҥҥи аныгы оҕолор. Эһиги холобура бэйэҕит холобургутунан сүрдээх үчүгэйдик кэпсээн быһааран биэрдигит. Онтон аҕа эрэ оннук буолбатах буоллаҕа дии. Оҕоҕо болҕомто ууруллубат кэм эмиэ кэлбит курдук. Эр киһи ийэ барыта үлэҕэ-хамнаска өйө-санаата баран хаалла. Онон оттон дьоннорго, эр дьоннорго бу оҕоҕутугар чугас буолун, булка-алка сырытыннарын диэн хайдах тириэрдиэххэ сөбүй, тугунан мунньах тэрийэн дуу, көрсүһүү тэрийэн дуу, эбэтэр илдьэ сылдьан бу бултуу-алтыы сылдьаргытын устан ютубка таһааран дуу, хайдах эрэ итинник тугу толкуйдуохха сөбүй? Онто ити этэн аһарбыкка курдук билиҥҥи үйэҕэ били информатизация үйэтэ, YouTube үйэтэ, интернет үйэтэ үрдээҕин дэлэйбит кэмигэр бу холобура аҕата суох улааппыт оҕолор улаатан баран аҕа буолама холобура уол оҕолонор бу иһин биир. Ол уол оҕобун хайдах иитэбин диэн вопрос турар буолуохтаах. Холобура кини аҥардас ийэҕэ эбэтэр олох ийэтэ аҕата суох улааппыт уолаттар. Онон кинилэр доҕоттордоохтор, кинилэр бу эппитим курдук Ютубу көрөллөр. Ол Ютубка эмиэ биир эмитэ бу Ютуб канал арыйан уол оҕону хайдах иитиэххэ сөбүй диэн канал арыйар киһи холобура үрдээҕин эмиэ көрүө этилэр дии саныыбын. Айылҕа хайдах бу бэрээдэктээхтик сылдьары, сиэри-туому тутуһары, ону эмиэ үөрэтэр киһи көрүө этилэр дии саныыбын. Уонна оттон бу эр киһи бэйэтэ оттон айылҕаттан булчут, бу айылҕаттан кини айылҕа сыһыан олох дьахтартан ураты буолуохтаах. Онуттан кини уол оҕо хайдах тириэрдэрэ бу норуотун кэскилэ буоларын бука бары өйдүөхтээхтэр дии саныыбын. Билиҥҥитэ инник YouTube канал суох быһалаах эп. Оҕону батыһыннара сылдьан мин көрдөхпүнэ омуктар оҕолорун оонньуурга үөрэтэллэр, аҕалар. Арааһата Алексей Иннокентьевич бэйэн саҕалыыһыккын быһалаах, оҕолоргун батыһыннара сылдьан үөрэтэн, хайаан били эппитин курдук аҕата суох оҕолор элбэхтэр билигин. Аҥардас ийэҕэ улааппыт уолаттартан арааһынай өйдөрө-санаалара да уларыйар, дьүһүннэринэн да уларыйаллар этэргэ дылы, онон хаҕылыыргыт буоллар эмиэ биир үчүгэй баҕайы бырайыак буолан тахсыа эбит. Онтон дьэ Алексей Никентьевич булчут киһи быһыытынан булка, алка, сиэргэ-туомҥа сыһыаҥҥыт хайдаҕый эһиэнэ? Сиэр-туом диэн оттон булка бастакы миэстэ туруохтаах хайаан даҕаны. Бу эппитим курдук, саалаах буоллум да мин булчут буолабын диэн буолбатах. Хайаан даҕаны саха норуотугар иһин биир биһиэхэ ис-испитигэр, өйбүтүгэр-санаабытыгар, дьолоҕойбутугар баар буолуохтаах айылҕа харыстабыла бастатан турар. Сиэр-туом диэн оттон биһи итэҕэлбит, биһиги айыыларбыт, биһи байанайбыт бука барыта бу биир туохха сиэргэ-туомҥа түмүллэр. Онон эппитим курдук хамаанданан бултуу да сылдьан буоллун, уоту алхааһын, уоту аһатыы, кэлбит сиргэр хайаан да улахан тииккэ, улахан бу маска булан алаадьы ууруу, бу барыта сиэр-туом уонна киһи өйүгэр хаалан хаалыахтаах уонна бу автоматическай курдук буолуохтаах. Кэлэн баран били барытын тэпсэн, бултаан, өлөрөн-өһөрөн, тириитин быраҕан, алдьатан, хатырыктаан диэби курдук хаалларыман баран хаалбакка кэннииттэн хомунаан, айылҕаны харыстаан, ол бастатан туран киһи өйүгэр, дьолоҕойугар баар буолуохтаах диэн сүбүндэ хатылыгым. Олус сөпкө быһааран эттигит. Оннуттан Алексей Никентьевич айылҕаҕа сылдьан оттон дьон сиэринэн бултуур, алтыыр киһи бу хокуон быһыытынан ирдэбил бөҕөтө баар. Лицензия да өттүтүгэр, бу көҥүл да өттүтүгэр. Итиннэ Эр дьоннор эмиэ бэйэлэрэ туспа санаалаах буолааччылар хаһан баҕарар да. Ону холобура эһиги булчут быһыытынан манна туох баҕалаах уонна этиилээх буолуоххутун сөбүй? Мин оттон булчут быһыытынан эттэхпинэ, бастаан туран биһиги хаха сири олорооччулар хахабыт эрэ кыһыммыт сүрдээх уһун. Уонна оттон хас биирдии киһи тайахсыт, хас биирдии киһи бу кырдьаҕаһы бултааччы, улахан булкаһыдьааччы буолбатах. Ол гынан баран эр киһим биир бэйэтин мин эр киһибин диэн айылҕа сылдьарыгар кусчут буолар син биир. Куска чисто бары үксүн бары сылдьаллар. Онон мин бу мин эрэ баҕаһанаан буотаҕа булу бу нэһилиэктэргэ олорооччу, айылҕа сылдьааччы дьоммут сүрдээх уһуннук кыһыны туораан кэлэн бараммыт сааскы кэми үрдээн күүтэбит. Бу бастакы чыыбыс кэлиитэ, бу бастакы туллук кэлиитэ, ону кытта тэҥҥэ дьэ көҕөммүтүн, куспутун күүтэн барабыт. Онуттан эр дьон баҕа санаатын эттэхпинэ диэн сыыспатын буолуо дии саныыбын. Сааскы өттүгэр кус кэлиитин аһаҕас гыналлара буоллар диэн бу баҕа санаа өттүнэн баар. Онон иһин биир биһиги бу хокуоннарбыт барыта федеральнайдар ылыллыбыт даҕаны биһиги манна бэйэбит олороммут баһаарбаппыт. Онуттан анныттан баҕа баҕа быһыытынан ыыттахпытына баҕар ситиһиллиэ дуу диэммин кус кэлиитин сааскы өттүн аһаҕас гыныаххайын диэн баҕа санаабын этиэм этэ. Ол эбэтэр оннук буолара буоллар хас биирдии нэһилиэккэ ити күрэхтэһии диэн эппэппин, били бастакы көҕөнү көрбүт, бастакы көҕөнү бултаабыт киһиэхэ дьэ бу эр дьоннор биир блок ботуруон, туох эрэ инник хайааннар били бириис туруоран, интэриэс тардан, онно эмиэ ыччаттарын кэлэннэр эмиэ оҕоҕун илдьэ сылдьан кус кэлиитин кэтээн, сарсыарда киэһэ кэтээн, ити үрдээ үчүгэй кэмнэр кэлэллэр саас. Ону били билигин биһи окуоммут атын буолан хааччахтааһыннаах, күннээх айдаах. Ону оттон иннин аһаҕас гынан баран суругун кылгас тоһоос эбэтэр гыннаннар батта. Уонна кус били анды кэмэ диэн көҥүллэнэр дии. Ол кэмҥэ эмиэ хитэ кустаабатах буоллаххына бараҥҥын эмиэ үс күн дурдаҕа хонон, хытан, кумаарга иһиэтэн дьэ тоскун ылан хөп буолан кэлэҕин. Ону оттон Кус инньэ сааскы өттө аһаҕас буоларыгар баҕа санаа быһыытынан. Арааһата ити бэлиэтээһиҥҥин эр дьоннорбут көрөөччүлэрбит эмиэ сөбүлэһэллэрэ буолуо диэн толкуйдаахпыт. Онон эр киһи эпикки курдук булка тиийдэҕинэ бэйэтин эр киһи курдук сананар дии. Булар, талар, кини манна айылҕаҕа сылдьан сынньанар, дьиэ-уот, үлэ. бу обществоттан сынньанар бэйэ-бэйэни кытта доҕордоһууну күүһүрдэр кэмнэрэ буолар. Онон бу кэмнэргэ арааһынай интэриэһинэй даҕаны, мүччүргэннээх даҕаны, көрдөөх-көрүүлээх да түгэннэргэ бачча ааскытыгар бултаан-алтаан кэлбит дьоннор түбэспит буолуохтааххыт. Онон Василий Васильевич үлэн да өттүттэн Алексей Никентьевич биирдии эмитэ көрдөөх эбэтэр интэриэһинэй, мүччүргэннээх түгэннэри кылгастык кэпсиэххит дуо? Эрдэттэн да бэлэмнэмэккэ соһуччу оннук түбэлтэ буолар буолла дии булчуттарга араас буолар. Биирдэ үүтээҥҥэ күнү быһа хааман бараммыт үүтээҥҥэ били атахпыт таҥаһа сиигирэн куурда урамман утуйаабыппыт дириҥ баайытык анаһасы утуйан турбутара биир табараспыт хаатыҥкатын кэппитэ атахтара курдат тахыбыттара хаатыҥканы уллуҥахтара иккиттэ моя албыттар этэ ол толкуйдаан этэ кээнчэ баайыыта гин оннук маннык скотчтаан иин диэн билиҥҥи билиҥҥи үйэҕэ араас ньыма элбэх оннук Эр дьоннор ханнык баҕар түгэҥҥэ толкуйдара тобуллан быһаарытын булаллар буоллаҕа дии. Сиинэҕэ национальнай паркаҕа хаас үлэлиэ диэппит уу көтөрүн ааҕа диэн онно парканы кытта билсэ диэн. Онно үлэлиэ диэммин мин соҕотох били кус оттон биһи бултурбут иһин көҥүллэнэр эмиэ. Онно кус ытан били буһаран сиэрэбит хас үс хас километрдээхэргэ кус ыта барбытым. Онтон ардахтан киирэн барбытым, онон төттөрү төннөн истэхпинэ арай ыллык суола кыра Маны бейсболкабын умсара тардан баран хааман истэппэ көрдөхпүнэ иннибэр киһи турар. Арай харахпын көтөхпүтүм эһэ турар эбит. Ой да. Аа. Онтон көрдөхпүнэ өссө биир бэттэх турар. Били пестун диэн били былырыҥҥы оҕото бачча булыти примерно. Маска ыктаары маннык били охтоору турар мас баар этэ. Ону таккаары били хайдара хатанан бан турар. Аны кини бэттэх бар, ийэтэ кэнниэр турар. Кэлин атахтыгар турар. Ону хайдах гынабына диэммин толкуйдааммын оттон быһахпын бэттэх таттым. Саам булан доробунньуктаах эрэ. Ону саабын бэттэҕими тардан бараммын оттон туох утары кэллэҕинэ хайыыр да кыах суох тыллаһар булаам диэн. Оннук турдубут, онно көрсөн бараммыт. Онтон атаҕын аныттан маннык бычыкаайык шарик курдук сүүрэн таҕыста мин диэки. Ону төттөрү хайаһан баран эмэһэ оҕустан тугута быйылгы оҕото эбит. Бычыкаайык маннык ыт оҕотун курдук. Ону төттөрү хайаһаннаран, ону балик эмэһэҕэ анньан, онтугута суол устун төттөрү бара турда. Ону батыһан ийэтэ түөрт атах түһэн баран эмиэ барда. Оттон ол пистуна хаалан хаалла, мин диэки көрөр, ийэтин диэки көрөр, мин диэки көрөр, ийэтин диэки көрөр. Онтон ыстанан түстэ да ийэтин батыһан баран хаалла. Оттон халлаан бile хараҥаран иһэритэ. Ону мин ол ыллык суолунан барбаккабын, аны ол барыахтаах эрбэр бардылар. Ону эргиэ бараммын муна сыстым. Онтон тулка ыксааммын маска таҕыстым. Көрбүтүм хата ол үүтээммин көстөр эбит баазабыт. Ону мастан түһэн бараммын хатан элээрэн тиийбитим. Онно оннук хас оннук көрсүһүүм хас да баар тыатааҕыны кытта. Ону хата мин дьолбор барыта тэҥҥэ оннук ааспыта. Бастаан били көрсөрбүтүгэр хайаларга үлэлэһи диэппит. Ону Гаврилий Баня диэн биир табаарыһым опыттаах баайа киһи. Мин бастаан ол хайаларга таххыбыппыт арай ровно таххыбыт сирбитинэн аппар дуйар эмиэ эһэ сылдьар эбит. Хаас. Ону мин били эдэр сылдьаммын акаара санаабар дьэ ытыахха диэн буолта. Ону ким эс ханна гынаарыгын диэн буолла. Отонну көрөн сыттыбыт. Ону били хата интэриэһинэй баай тугу гынарын барытын силис силис туохтуур хостон сиир хаас туора таба тириитэ тугу эрэ сытар этэ онтон туора быһа тардан сиир оннук. Аны хаама дьиктитэ диэн кини аттыгар 2-3 километрлээхэргэ чубукулар сыталлар. Ону чубукулар да киниэхэ наадыйбаттар, кини да чубукуларга наадыйбат. Оннук, оннук эмиэ этэҥҥэ барыта. Онтон ыла били киһи көрбүтүн барытын ыта сылдьыбат диэн ол хаастаах табаарыһым ол миигин үөрэтэр буоллаа диэн. Оттон мин билин бэйэм эдэр табаарыстарбар эмиэ инник диэн тиэрдэ сатыыбын оҕолорбор игин. Маннык киһи наадыйар эрэ буллаана, ханна эрэ били аччык буоллахына ытан сиэ, ата ханна да уурарын туохтуун харайарын хоккуллана тоҕо ол таах мэнээх кыылы бултуохуна ыппыт эрэ киһи диэн табыллыбат буолла диэн оннук. Оннук. Олус мүччүргэннээх түгэннэргэ түбэһэ сылдьыбыт эбиккит дии. Оттон айылҕаҕа сылдьар, үлэлиир-хамныыр киһиэхэ инник баар бөҕө буоллаҕа дии. Онтон оҕолоох эһэ ийэҕэ түбэһэр диэн оттон бары истэрбит курдук саамай кутталлаах, мүччүргэннээх түгэн буоллаҕа дии. Манна киһи өйө-санаата хайдах буолар эбитий? Оттон мин санаабар итини часто ыйыталлар этэ. Биһиэхэ үлэбитинэн даҕаны уонна туох табаарыстарым да ыйыталлар. Эн көрсүбүт киһигин хайдах гынабытый диэн. Ону киһи тыаҕа бараары диэн биһи хайырыгар олоробут. Онтут хас хэттонтан тахха бырыһына барыта били тайха буолла. Туундаран көҕүрэттэххинэ. Тайхаҕа оттон эһэ сирэ буолла дойдута. Дьиҥинэн хаһаайыттар кинилэр буолар. Тыаҕа биһи онно тыаҕа биирдэ эмэ отту мастыы булту барабыт. Ону кинилэри кытта оннук хайдара бэйэ-бэйэни өйдөһөн оттон туох сылдьыахха наада диэн булар харыстаан. Ону мин санаабар киһи ис настройкаланыахтаах эн тыаҕа барар буоллаххына бу маннык түбэлтэ буолуон сөп диэн обязательно өйгөр санааҕар хатыаххын наада уонна маннык буоллаҕына мин маннык гыныахтаахпын диэн сүүрбэппин хаһытаабаппын ыһытаабаппын диэн аргыый эрдик ол бултуу барбыт киһи конечно ол туора быһахтаах саалаах оту туох баарынан буолла сүгэлээх киһи сүгэни туһанар отоннук самое главное киһи ис настроя холобура эн киниэхэ бэйэн эмиэ агрессиян көрдөрбөтөххүнэ кыыл эмиэ механа оннук туохтууха или миэхэ оннук түөспүтүн отон хаддара мин биэстэ ин көрсүбүтүм оннук тыатаҕаны кытта ону хата барыта тэҥҥэ оннук ааспыта Хайа баҕар киһи тыаҕа ойуурга ханнык баҕар түгэҥҥэ бэлэмнээх уонна өй-санаа өттүтүнэн бэлэмнээх буолуохтаах буоллаҕа дии оччотугар. Оннук. Ити тыатааҕыгар сыһыана суох. Ити холобура киһи мунан хаалыан сөп. Билигин киһи наһаа ити GPS туох диэҥҥин наһаа эрэнэннэр ити онно-манна билбэт сирдэригэр баран хаалаллар. Онно телефон ылбат сиригэр тиийдилэр да мунан хаалаллар. Мин бэйэм эми дьиэм үрдүгэр тиийэммин тыаҕа отонну баран баран муна сыспытым. Олох үс километрдээхэргэ бэйэм бэйэбиттэн кэлэ сыспытым. Ону ити киһи оннукка бэлэм булуохтаах уонна хаһан да паникалаабакка били маннык буолуон сөп диэн өйгөр баар буолуохтаах. Ол ону уонна туох диэххэ сөбүй? Бэйэни харыстаныы сыалтан обязательно эн сиэпкэр испиискэ, быһах, туора кыра килиэп тутуох, бутерброд тутуора баар буолуохтаах. Кыыллар буоллаҕына компас дуу, ол эмиэ GPS дуу, телефон дуу ханна эрэ хаама тиийдэххинэ, ханна эрэ телефонун хабан киирэн барар дии баҕар. Оннук билиҥҥи үйэҕэ ити GPS диэн наһаа хайкыыллар тутталлар. Холобура ити тундра индики мин биир табаарыһым Слепцов Сергей диэн наһаа туохтаабыта баран онно дьонно сөхтөрө. Тундраҕа буурха буола турдаҕына бурааҥҥа олорон бараннар кинини батыһан тиийэннэр кини били ручной GPS-ынан ол дьоннору табаарыстарын им бары үүтээҥҥэ тиэрдибит этэ. Онтон мехнаабар ол дьоннор өйдөөннөр эмиэ билигин тутта сылдьаллара буолуо. Итинник бу аныгы бириэмэни кытта тэҥҥэ хаамсан иһиэхтээхпит. Ити саа ботуруон эрэ өттүнэн буолбатах, ити өй-санаа өттүнэн эмиэ, мин санаабар. Бэйэ-бэйэбитин көмөлөһөн, ииннэн, өйдөһөн, туохтаан. Ити холобура былыр үүтээннэргэ наар ас иһин хааллараллар этэ дии булчуттар. Онтон билигин даҕаны мин онно-манна үүтээннэргэ сылдьабыт баар буолар, үксүн баар буолар. Онно киһи бэйэтэ бэйэтин убаастыыр буоллаҕына, туора запас көҥүлдүүр буоллаҕына, эн бэсилиэннэргин хааларбат буоллаҕын дьэ. Туора кыра запастаах улахана оннук ууран хааллардаххына ким эрэ олоҕун быыһыаххын сөп. Мин санаабар оннук. Отон дьиннээх бултааһын туох айылҕа сыстыы диэн онтон саҕаланыахтаах. Айылҕа тургутан көрөр буола ханнык баҕар киһини. Оннук. Хаһан тургутуо биллибэт. Оннук. Быйыл буолбатаҕына Бэлэм хаһан буолуоххун наада. Барытыгар бэлэм буолуоххун наада. Баҕар атын киһиэхэ көмөлөһөн дьэ. Бэҕэр да буолбакка ким эрэ быыһыан дьэ ким эрэ олоҕун. Махтал буоллун, Алексей Иннокентьевич. Онтон мин көрдөөх түгэн диэҥҥэ биир сүрдээх кылгас түгэни кэпсиэм этэ. Ол курдук оскуола үөрэнэ сылдьан, кыра кылааска үөрэнэ сылдьан хас биирдии киһим биир кустуур. Ол одноклассникпын кыра оҕо аҕам доҕорун кытта Карамзин Николай диэн уоллун Коля бо оччолорго Колялыын күтүөппэр куруук баран бултуур этибит. Хорообукка харбатахха Тихонов Федор Петрович диэн үрдээх сөбүлүүр таптыыр күтүөттээх этим. Кини миигин сааҕа сыһыаран бу кустуурга үөрэппитэ, бастакы куспун кинини кытта сылдьан бултаабытым. Ону киниэхэ тиийдэхпинэ үрдээх үчүгэйдик хайылыкка көҥүл 16-лаах хааллассан чугастааҕы ууларга кэриэр этим. Ону биир күн арай Колям бассыбата манна Майаҕа хаалан хаалла. Ону күһүн киэһэ тиийэн бараммын Хатырык уута диэн дэриэбинэттэн бу хайылыктан көстөн турар ууга тиийэммин кус кэтиибин киэһэ. Ону кыра кылаас буоламмын хараҥаттан үрдээн куттанабын. Хоҕото сылдьарбын. Гынан маа бултуохпун үрдээн баҕарар буолан сырдык кэмҥэ тиийэммин бултуур сирбин булан олоробун уонна киэһэ төннөн кэлэрбэр хайаан даҕаны улахан мас соһон кэлэбин. Тыас-уус атын тыас иһиллибэтин гына. Били Чүөчээски диэн кэпсээҥҥэ Хуорон Оллоон кинигэтигэр баар этэ дии. Маннык соһон кэлэр. Оччоҕуна атын тыас-уус иһиллибэт, тыаҕа туох буола турара. Ону күтүөтүм сарсыарда таххан күлэр этэ. Хата бу киһи кыстыыр маспытын булан эрэр батта диэн. Мас боҕото киэһэ соһон кэлэбит. Ону оннук өйбөр хаалан хаалбыт. Ол оҕолоргор ол методкын диэххэ кэпсээччигин да этээччигин да? Кэпсээн бу холобура киһи баҕалаах буоллаххына ханнык баҕар кутталгын даҕаны туоххун да кыайыаххын сөп диэн. Онон ол. Куттанабын диэн, диэн баран дьиэбэр сыппытым эбитэ буолла кустаабат буоллаҕым дьэ. Ону кустуур тыаҕа сылдьар баҕаттан ол кыра кылааска сылдьаммын тиийэн күһүн иһин бих хабыс хараҥа ол. Хайылыгым уота кыып-кыра буолан бааһынан өҥө турар көстөр. Ону дьэ ол эрдэ тиийэммин ырдыкка маспын барытын бэлэмнээн соһон барар маспын уонна дьэ куспун аны куспун тахпа ылбаппын. Хассыҥҥы күнү күтүөппүн дьэ кэлэммин иккиэн ылабыт. Уонна дьэ бааһынаны биир гына ол улахан маспын соһон тыаспын-ууспун истибэккэ тиийэммин түүн тиийэр этим. Ону бу кыра киһини оҕону көҥүллээннэр үрдээ үчүгэйдик булка онно бастакы хардыларым сыһырбыттара диэн мен үйбэр хаалаабытым. Сүрдээх үчүгэй сүбэ курдук эмиэ этиилээх кэпсээни биһиэхэ кэпсээн иһитиннэрдин. Сэрэ күндү көрөөччүлэрбитигэр өссө төгүл бу Байанай ыйбытын ханатан этэбит бул-тал туһунан биһиги ыалдьыттарбытын кытары Тэттик ыйытыыларга даҕаны бэйэлэрин санааларын, кэпсэтиилэрин даҕаны иһиттибит. Онон бүтэһиккэ биһиги көрөөччүлэрбитигэр, бултуур, алтыыр доҕотторгутугар, атастаргытыгар баҕа санааҕытын этэргитин көрдөһөбүн. Булпут сезона билин да халканан бара турар. Бу хаҥан дьылга бүтүөхтээх үксэ. Ону булчуттарга, антон көҥүл ылбыт булчуттарга Байанайгыт тосхойдун диэн этиэм этэ. Уонна таҥаскытын, сапкытын барытын көрүнэ сылдьан, кыһыммыт хайдах буолара биллибэт, былырыын тымныы баай кыһын этэ. Онно обязательно то запас туора наскылаах, эмнээх, кыыллар буолааны туора атах таҥастаах ту, туохтаах ту сылдьан диэн. Ото бэйэҕин харыстана диэн, бэйэ-бэйэҕитин харыстанан, аһаҕаһын сиэһин өттүнэн кыртык көрүнүөххэ наада уонна онно холобура биир кистэлэҥ буолбатах, киһи биир онно туора илдьэ барар, байанай аһатарга диэн. Оттон ото көрүнэ сылдьыахха наада, бэйэ-бэйэни көрүнэн ким да били ухтубатын хайаабатын диэн. Оттон оннук курдук. Василий Васильевич бэри өйдөөн ыйпатахпыт дьоттон булка, алка, айылҕаҕа үлэлиир анал үлэлээх киһи быһыытынан сыл аайы биһиги бу булт эйгэтигэр сокуоннарбыт уларыйа тураллар дии. Бу кэлэр сылга биһиэхэ туох сокуоннар уларыйыылар баалларын кылгастык кэпсээн иһитиннэриэххит дуо? Кэлэр сылга бу от ыйыгар бу сүүрбэ сылга туох булт Тааһын быраабылатыгар диэн улахан уларыйыы киирбитэ. Ол бу туох с 1 января уже 21 сылтан үлэҕэ киириэхтээх. Онно элбэх отон бу булчуттары иһиттэххэ үчүгэй да баар, мөлтөх да туохтар бааллар, пууннар бааллар диэн. Онно холобура мин мантан көрөммүн кыратык этиэхпин сөп. Этин Онно так, осаны бу булчуттарга диэн этиэхпин баҕарабын. Бултааһын биһиэхэ били кэлэннэр үҥсэллэр дии часто. Мин бу саалаах дойдубар сылдьыахпын сөп туһуохта хайдах барыта бобуллар диэн. Ону бу сокуоҥҥа олоҕоробут киһи саалаах киһи булт сезонун атын булт сезонун таһынан саалаах туохха тыаҕа сылдьыахтаах диэн. Иннэ биһи, конечно, туохтаахпыт, ити сылгыһыттар, хоту табаһыттар иҥин холобура сезоҥҥа бөрөнү да көрөллөр, эһэни да көрөллөр, ону хайдах биһи маннык саата уһуох дьиэбитэ диэн. Ити хомойуох иһин ити закоҥҥа туох да уһуох иннэ. Ону биллэн турар, оттон улуустааҕы дьоннор иннин харахтарын симиэхтэрин сөп, бары өйдүүллэр. Биһи туохпутун ити федеральнай закоҥҥа ол гынан уларыйыы туох да киирбэтэх иннэ. Так бу билиҥҥи уларыйыылартан бу этиэхпин баҕарабын. Билигин бу булт кэмигэр туох бултуур сиргэ таххан сааны пристрелкалы хоһоп урукку закоҥҥа оннук көҥүл суох этэ. Билигин пристрелкалыан сөп, только пристрелкалыы таххар киһи докумуона барыта бар буолуохтаах, онно булка көҥүллээх буолуохтаах диэн. Онно билигин бу эһиилгиттэн обязательно туох условия киирэр бултуу барар дьоннор, особенно били массовай бултааһыҥҥа ити суоппардарга да билин баар ол уларыйыы били сигнальная одежда диэн. Араҥас дуу, кыһыл дуу, оранжевай дуу дьүһүннээх маннык хэлэччи кэтиэхтээхтэр бултуур таҥастарын үрдүнэн. Ону түүҥҥү борук-хорук бириэмэҕэ бултуур буллахтарына онтукулара били оскуола оҕолорун киэнин курдук маннык светоотражающий туохтардаах буолуохтаах. Ол билигин обязательно буолар бу с 1 января. Онно туох диэн бу биир сүрүн уларыйыы эмиэ баар. Били биһи дьоммут бултаан бараннар били омуннарыгар, төлөннөрүгэр, үөрүүлэригэр кумаҕаларын толорбокко хаалан хаалаллар. Онно оннук уже били астаан ииннэн баран тиэйэн киирэн бараллар. Билиҥҥи сокуоҥҥа буллаҕына булту охтордун, чугаһаан баран соһуон иннинэ уже кумааҕын толоруохтааххын. Холобура, билин любое перемещение дичи уже туох транспортировка диэн буолар. Ону транспортировка буллаҕына уже эн кумааҕын уже барыта туола сылдьар буолуохтаах. Бу бултанна бачча чыһылааҕа диэн ол лицензияны толоруллан уже били туох недействительный буолуохтаах. Биир туохха тайахха холобура хоруллубут буоллаҕына. Билиҥҥи уонна бу эһиил уларыйыы киирэригэр буоллаҕына эһэҕэ уонна бу улахан туйахтаахтарга сибээстээх. Онно бааһырдан баран куоттаран кэбиһэр түгэннэригэр икки сутка бэриллэр этэ. Бу эһиилгиттэн булана үс сутка бэриллэр. Уонна бу общедоступная угодьяҕа бултуур буллахтарына ол кумаалаах киһи эппиэтинэһигэр ол туох эккирэтии диэн буолар. Оттон чааһынай сирдээх киһи территориятыгар киирэн эккирэтэр буллаххытына ол бааһырбыт кыылгытын ол киһини обязательно ол сирдээх киһини сэрэтиэхтээххит диэн. Оттон өссө блин опыта территория бултааһын диэн эмиэ баар. Опыта территория бултуу буллахтарына анал туох тэрилтэлэрэ обязательно бу биһитинэн холобура да обязательно сэрэтиэхтээхтэр. Бу биһи булту бааһырдан баран куоттаран истибит, онно били эккиртэн киирэммит бу хитэрэ лаарыгынабыт диэн. Оннук. Уонна билигин буллана туох саһылга уонна бөрөҕө туох в течение всего года диэн. Ол аата сылы быһа бултуохха сөп, только ханнык эрэ атын кыылга көҥүллээх буллахына. Ол разрешениен ол туртас киэнэ дуу, туох тайах киэнэ дуу буллаҕына, онно ылбыт буоллаххытына, онно эбии суруттарыахтааххыт бөрө уонна саһыл диэн холобура. Онно лимиттэммэт, онно ол көрбүккүтүн ытыаххытын сөп сылы быһа. Онно бу биир сүрүн уларыйыылар диэн туох бөрөнү уонна кубаҕы туһаҕынан бултааһын диэн көҥүллэнэр. Урут ити бобуллаах диэбитэ биир бириэмэҕэ. Так, уонна бу маарыҥҥа маарын били сааскыттан били куһу бултуулларын көҥүллүүллэрэ буоллар диэбитин дьэ. Онно сыһыннаах бу сааскы кэмҥэ Кус атыырын бултуурга подсадной кустаах биир, биир ый бултуохха сөп. Онно холобура сезон почти барыта онно киирэр буолуон сөп. Онно подсадной кус ылар буоллаххына биир ый биир ыйтан кырата уох диэн. Онно буллана итини холобура бу на усмотрение главы регионов диэн итиннэ холобура кини кыратык эбэн ду хайаан ду биэрэн сөп өссө эбии. Ону ити билин урут холобура закоҥҥа онну көҥүллэммэтэх буллана быйыл быйыл эһиилгиттэн хаалан регион халайааччылара бэйэлэрэ били уже туохтуохтарын сөп холобура ол хааскы булту кытта киллэриэхтэрин сөп. Уопсайынан бу эһиил ити үлэҕэ киирэр сокуоҥҥа була наһаа элбэх туох көҥүл ити регион салайааччыларыгар бэрилиннэ. Элбэх туох вопростарга иннэ кинилэргэ холобура полностью бобон да кэбиэхтэрин сөп. Сорох бултары бу куобах холобура бу маннык улууска эстэн эрэр Ону федеральный закон дьигинэн бултаатыннар диир бу. Ону бу регион халайааччыта буолуон сөп оннук. Урут оннук туох кинилэргэ возможно суох этэ. Так билиҥҥинэн буллаҕына бу аны ити аныгы бириэмэҕэ тепловизор уонна прибор ночного видения диэн туһаныллар элбэх. Ити итини буллаҕына бу эмиэ на усмотрение главы регионов диэн биэрдилэр. Көҥүллэнэр. Урут ити вышкаттан эрэ ытарга көҥүллэнэр этэ. Эһиилгиттэн булан ити көҥүллэри бултааһыҥҥа көҥүллэниэхтээх улахан кылларга, только туохтарга көҥүллэммэт көтөргө. Аны буллаана биир туох баар эһиилгиттэн буллана мас көтөрүгэр ити куртуйахпыт уонна уларбыт туоһапканан эрэ бултаныахтаах. Билин туоһапкаттан улахан калибр уже ити мас көтөрүгэр көҥүллэммэт. Онно ити холобура урут карабинна киһи барыта мас көтөрүн таллар этэ, билин туоһапка эрэ онно көҥүллэнэр. Туоһапкалара хуот дьоннор булан онно туоһапка ылыахтаахтар диэн. Билин федеральный законга билин оннук уже точно инник конкретно быһыллан турар. Так. То үксүтэн итинэн бүттэ. Онно бу туох диэн эһэҕэ бултааһын өттүнэн этиэхпин баарабын биһиэхэ ити наһаа уһун кэмҥэ бобуллаһа диэбитэ ити холобура охота на берлоги диэн бобуллубута былыр былыргаттан билэ сахалар архааҕыгар бултууллар этэ ону быйылгыттан ити эһиилгиттэн ити көҥүллэнэр бу эһэбит туга булта бу икки сроктаах Сааскы өттүгэр с 23, с 21 марта по 10 июня диэн уонна күһүн до 31 декабря диэн Только инне туохта ограничениелаах этим хайдах ити ограничение үлэлиирин билбэппин ити арқаққа холобура тыһы оҕолоох тыһы сытар була онно ытыахтааххын ону киһи арҕаҕа арайбакка ыраатан көрбөт буолла дьэ инник ограничениелаах ити сорох нюанстарыгар соччо табыллыбат оттон сүрүн уларытыылара диэн инник ити Сөп, махтал буолун. Мин санаабар оттон көрөөччүлэрбит даҕаны бу мантан элбэх информацияны ылыммыт буолуохтаахтар. Алексей Никентьевич, баһаалыста, дьэ бултуур-алтыыр доҕотторугар, тастаргар, көрөөччүлэригэр баҕа санааҕын этэргин көрдөһөбүт. Баҕа санаам диэн оттон айылҕаны харыстааҥ, сиэри-туому тутуһуҥ. Уонна оттон айылҕа элбэхтэ сылдьыҥ, уол оҕолоргутун сөптөөхтүк иитиҥ, норуокка туһалаах эр киһи буола улааттыннар диэммин уонна оттон бука бары биһиини көрөр булчуттарга анааммын Сэмэн Данилов Байанай хоһоонун кылгастык олох кылгастааҕын көҥүллэ. Саха айыыта дуоспурун сырдык нүһэр санаалаах. Арай Байанай дьоннуҥу атын айыы майгылаах. Байанай үрдээх үөрүнньэҥ, булчук курдук киһиргэс, булкун хаһан да мыыныма, мыынньык дьоҥҥо өһүргэс. Кыра да бултан үөрэҥҥин, күө-дьаалха аал уоккун, Байанай аатын ааттааҥҥын арбаа баайа холуһун. Оччоҕо ол баай барыылаах баарын-суоҕун тосхоту үүрэн-түрүөн аҕалан эн кэнтиккэр охтору. Байанайдаах булуҥ. Дьэрэ күндү көрөөччүлэрбит маннык үчүгэй хоһоонунан биһиги Байанай ыйга аналлаах биэриибитин түмүктүүбүт. Үгэс сыллааҕы эргиирэ биэрии мантан ылата ыйын аайы тахсыаҕа биһиги Олоҥхо дьиэтин YouTube каналыгар көрсүөҕэ. Онон та бүгүҥҥү ыалдьыттарбар кэлэн аһаҕастык кэпсэппиккитигэр бэйэҕит санааҕытын билиһиннэрбиккитигэр истиҥник махтанабын. Өрүүтүн даҕаны бу курдук айылҕаҕа сыһыаҥҥытын, сиэргитин-тоҥмутун тутуһан, бар дьонноргутугар үтүөнэн эрэ сыдьаайа сылдьан баҕа санаабын этэбин. Күндү көрөөччүлэрбит, чуолаан эр дьоннорбут байанайдаах буолун. Аныгыскы көрсүһүөххэ диэри.